Ia, ia le tua le tu la o le fiafi. Ia o le tātou sofa popo le po. Ia e ala le upo le tua. Ai le ia mataina la le tātou soma le tātou mataupu le i tu aso. O le a tātou anga i mua i le tua i se talo. Tātou tatalo. Ia vai le tua lo mātou tamaa. O le a masauni ma te tautala mo fola lau upu i le nei pōlo mātou atua. Ta mā, o se ngā luenga e whaiafua pe au noa ma lau fio. O wao i mā ua tangata, ma te lei loa lava o se mea tasi pe lua no mātou atua. O lau upu, o le upu o umau na e whau, o le upu o umau na e whaamanuia iai lo mātou atua. A o ai ea i mātou o tangatanga sala o le a mātou tautala i lau upu i le nei e fiafi. Leli e lo mātou atua. O le ala leo o mātatalo ai ma whaalata atu i luma o lo whatunoa lo mātou atua. I le a fiafi le nei tama. Se ia e alo whangia. A wina mai lo a nganga pa ia. Lo a nganga pa ia lea. Ia whapena o na whetalai i le a fiafi nei. E mori o la upu ia ai o finangalo maloto o tangata ai mai se o lau e 𝚗𝚑𝚙𝚢𝚑𝚝 keusiano le nei polo mātou tua le au paia o le au pele o le 𝚗𝚑𝚙𝚢𝚑𝚝 Iesu Keriso le ielo mātou tua o mātatalo nei fiafi se e whau mai i maua le lingi mai lo nganga paia le whaunga le na tia e li tangata anga sala. I lalo ifo le tafu e o lau sa tauro. Ai ali pea o lau o fio i mea uma. Tama, taulawa ina ia whaunga mai o maleo. Whaunga mai ngō mangutu ma lau whaiva e whaungai oi lo mātou atua. I whapena o na alawa atua i lau upu. Lau finangalo i nei po. I lau nuu o lau 𝚗𝚑𝚙𝚢𝚑𝚝 mau tangata lo mātou atua. Mā te talo foi i ngā luenga whaalawelawe a le o ita mai. Mā te whaatonu ma whetuu i le suafa o lo mātou ali o Iesu Keriso aluese. Aua nei whaalawelawe a o launga ina ma fola ina lau upu i nei pō lo mātou atua. Tama, ia mataina e lau fio nei wha moe. Whai uina e lau fio, ia tele mamau alunga ai se vi inga o lau fio. Ai le ngata i lea tama, ia whapena o na whaola ina i se nganga i le nei fiafi ma nei pōlo mātou atua. O ai se whalongo matalia, lele ia lo mātou atua, o le vi inga e fo iatu i lau fio. Ai ia tū mau pēle whatawai o mātou tangata. Ona o lou whao ngā ina o i mātou. Whapena ona whai ai o lou finangalo lo mātou atua. Ai o le sili o ia mea uma. I le nei pōlo mātou atua. Ia whaamalo si ai le tino keriso. Le au whātua. Le au paia o le au pele le pōle nei lo mātou atua. Ina ia whapena o na tā oso ina ai. Lo mātou soifua whaaleanganga. Ia mātou tū mau ai pēr mangalu lue mō lau fio. Se ia o ile aso. O uma ne fola mai. Mātou te whaalongo mai i le pū o le angilu sili. Male leo o lau fio. Ta mā o mātou sauni mata pena i le aso lo mātou atua. Whaftai mo la upu. O la upu whamanatu. O la upu o lo whapena. O na toe whetalai mai ei lo nganga pa i e nea fiafi masa uma o lo mātou wola. Ia mātou tū mau. Aua o le tū mau se ia o i le unga e whaola ina lea lo mātou atua. Whamanuia mai oi nea fiafi i le fola ina o la upu. Aua nei ai. Se mea e wharawelawe, i le nei pō a o malele la upu lo mātou atua. Tau lawa ina ia whao ngā mai i mā ua tangata.
Wana ni me whainga luenga lo mātou atua le nei pō ma le nei tū la fiafi. Ai e whetalai pēa o ea nganga pa. Ia mori o lau upu ma lau sa wali i le nei pō lo mātou atua. Whamanuia le whalongolongo a lau nuu mau tangata. Ai maise o lau e ka le sia kerisiano lo mātou atua. Ta mā ia luato ma le mana lau upu le nei pō. Lawe ina se nganga mo lo malo. Ai e wha sili ina ona wha malusia le tine o keriso. A mataina e lau a fio, whai wina e lau a fio, fo i atu mea uma e lau a fio, ina ia tele ma mau alunga, sovi inga, ai tu mau pere whatawa ai mātou, o au ona. I lau ngoi Yesu o mātou tutalo mwala au atu ai, ile nei e fiafi. Amene, ma amene. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Vi ia le tua nei fiafi. Ia ele manatu ole a whaia ia lo leo. Whai ma whonga tau moli sunga ia pasta mai. Ia e meise foi o le nei au nanga Global Kingdom TV channel. Le nei ala leo ma le nei ala ata. Ia ma te whaatalofa atu ai I lau whaasausonga Samoa. O whea lava se wai panoa po tuluinga le nei la lorangi o e maua mai ei le fola ina. O le upu po le tala lei o le malo le tua nei fiafi. Ia whaataro whaatu, ma le nganga whaalo ia te oe nei fiafi. Whaapitoa se whaataro whai le au whai ngā ruenga pa ia le tua. O lo whapena o na whaafhaile le malu. Ia I totonu hao te aroa nei. Ai le ngata I leo tulu inga uma o le nei lalorangi. O whea lava o e whio ai, mai e ta se ai se tulou nei fiafi. Ono o le tala inga o le tala le lei o le malo o le tua. Ia whatalo whatu lo uso I nei au kilani I New Zealand. Ia te oe le au auna le tua, malo fa le tua. Ia le nei tu la o le fiafi. Ia malo le soi fo manuia, malo le whatu toa I le ngā ruenga le tua le tatalo. Ia maua la tauto wha. Ia wale he whawhangaina, ia male leo ina, ia o le lafu mā moe ai Yesu Keriso. Ia ina na whamalolonga le tino, le mā whau, ia tele na whamalolonga whaleanganga, ia te outou, o le au whainga ruenga pa ia le atoa. Whatarofa atu foi, le tino Keriso, le nei fiafi, I so se e kalesia, I so se tō vine, Ia I tonu hao te rone, ia whapea tulu inga o le nei larangi. O whea lava o e ngalue ai le ngā ruenga le tua. I lea e kalesia ma lea e kalesia ma lea e kalesia. Ia whaataro whaatu ma le nganga whaaloalo. Ia te oe le au auna, le uso, le tua whiwhine I le li nei fiafi. Ia malo le titalo, malo ngalue. O le tātou whaamoe moenga. O le tātou whaulaunga, ia ma le tātou malanga, ina ia tātou whale whatasi, I le manuia ma le ola e whaavau o umana saunia e le atua. Le malo lea mo tātou, ai le I whaavai ina le lalorangi nei, o lo tau wafifi ai, ia mau mātou no nofo ai, fo I mātou, ia I nei tū o le rangi, ia maloso fua manuia nei tū la, o le afiafi le tino keriso malana e kāresia pa ia. Whataro whatu ia te oi. Ine ni la waitu wasu. Le ngata I lea ia o mapaanga a le Global Kingdom TV channel. Maise oi la tau o mai moa mamao mai atunu mamao. Ia whataro whatu. Ia le au unanga nei fiafi. Ia malo le langolango. Malo ia le amai foi o feau whamalosi o feau tustusia. Ia e whamalosia ai. Ia le awhainga ruenga le tua mare nganga whaaloalo. Ia malo foi te talo. O lau te talo. Le mātou te tonu mamanatu ai. O le ala le olo maua I pēa le malosi. O a lava taimi e. I whamai e le tua e fola tua ile na upo e pei foi o nei fiafi. Ia e whape nao na whaia le whina ngalo o le tua. Ia whatalo whatu foi na mātou mātua whale nganga. Sunga ia pasta fereti ma le
Wharitua ia tise ma nofo alo nei tu lao le fiafi, ia maise si o mātou ai ngalotu, ia i maangil nei, ale alofa tu noa, ia whatarofa atu ia te oe nei fiafi, ia malor talo, malor tapuai, ia o le tau tapua inga ma le tau talo, ia o lea lo maua i pēr le malosi, ia maise le wha malolonga le tua, wa mawhai ei o na, o mai foi, e wha tau nuu nei fua nga uma. Ia maise lava, o le fola ina leo le upu o le malo o le tua. Ia o se whatarofa lea, o se whailoa i lea. Ia i pa ia o Samoa nei fiafi, ia maise o le tino kerisa malana e kālesia. Ia, malo so i fu manuia malo le langi mai, en manatu ma le tentonunga, le nei tu la, ia ua e nisi ua tō whawha, ona o leo ua awhasfulu. Ia e foi nisi o te tonu ia o alala mai pēr nei tu la, a whai ue maua mai nei whamalosi man nei kwasoa, ia te talo mai, ina ia tatou maua whatasi se wharumanga whaleanganga nei pō, ia e taho soina i tatou nei tu la o le fiafi. Ia o se whatalofa leo se whawheiloai, ia i le tatou ainga nei tu la fiafi. E ene manatu, o le a tatou anga i saoroa, i le tatou mata upu, i nei e fiafi. O le Mataio le 2.5, a tonu o le nei tusi ua loa ona e whalongo iei. I lona launga ina, ia e maise o lona aoa o ina, ia i tu tonu o a onga tuspa ia, pe e te whalongo ai fo ia onga sa, ua lewa, ua loa, ona e whalongo iei. Wala ona mama natu fo nei e fiafi, ma te toe fia fo i la titia iei, e whai atu fo i se ma ua vasoa. Aisea, leanga leo o i le taimi, e whaama natu mai e pēr le upo le atua i a tatou. Tatou te leo toi iei ni aso le lei sei tu lou sa moa malau, whaasausonga i nei tu la o le fiafi. Leo o tatou iei taimi o le tau tala ia, le tusi a Paulo i lona tali whale anganga o Timoteo. Whai mai o aso e ngatai, e o mai e aso whaingata. E wa aila e le soifuanga, ma le taimi nei wa tatou iei. Le moni ma le whamaoni o le upu o le atua, i mea ia le tautala i le tusi lea. Lua Timoteo mta upu e wha, lua, na e whamataratala mai e le apostolo Paulo, ia aso ngiwa kako iei. E matua i mangingo le kele o mea le whamalau mai e le apostolo i kongu. I aso nei wa tatou iei. O le alala te kakau mea o le awhai, pe awhai o aso ngi e ngatai. E te tau ona tatou i loa, tau ona tatou malamalama, e te tau ona tatou wa, tau ona tatou saoni. Tau ona tatou saoni. Ianga o le tala leo le ama whaitau atua. Whai upu ia. O lo manino o le lei. O le taimi lea. O le tau tala ia le whai upu lea. Tolu tasi se ia o a. Ai wawa ai le lei. Iai le mele kupu i. Lefa mai ua. Ua kulau ele Yesu. I lunga le maunga. O i tātou te loa ai. E ele taimi e tūla uele ele ai Yesu i lunga le maunga. I le taimi le tau tala i le mata upu lea o Mataio le lufu lima. O le isi maa ngai a hoi leo le mata upu lea. Leanga o le mele tau ona o au ina i le keusiano. E tau ona o au ina i le tino keriso. Ina ia malamalama oe. Malamalama ma ua. Malamalama i tato uma. Leanga i isi tangata ua whalongo ipa mai aua launga. Aua launga mata upu ia. Ole visiri. La le launga la ma o ele tino keriso. Ai whawhea. Ole ale o ina la ma launga ina ia le whiau lea. Ma foi upu ia ma le tusi lea. O le anu lea whai e. Ko e pei. O longo winga ale launga inga.
ma sosoani foi le au whaingaluenga pa ia le tua. E whaamatalata ia me ia. O lona winga, o le haka ko ngofo le malama. Ka kou ke ia i le kou wai o Yesu. A le kou ke le isaungi. O le kou ke le ka penga. O le ala le mea o le a o ia o ele te mai moa mai. Ma le tangata le kau kala. O le mea o le a o ia tau. Sei unga le lei, po sei unga le anga e o ia tau. Pe a ka le malama maka i loa o onga. I foi upu mari tusi lea. Le ai. Le o le taimi e tau ai ona launga ina. I to tonu o le kalesia ke riso. O le taimi e ao ai. O le taimi e whamanatu o tu ele upu o le tua. I le kalesia ke riso. E o ele ke mai moa mai le whiwhingi. Ma le tangata le kau kala. Whapea hoi pasta. E te tau ona tātou malama. I le taimi nei o tātou iei. Ina ia ha. Ina ia tāpena ina i tātou. Ina ia saunia i tātou. A tātou wa aile mele kupui. Oka e kalo whae. I le tangata e tau no Yesu. Matu lau ele Yesu i le lalolangi nei le maunga. A lai leo saungi. Lai leo malama. A le ane tiute. Ma le whaiva o le whaingaruenga le tua. E iei o ele ke mai moa mai mama ua poi. E leo le kaimingi i kau kua e lunga kau me ia. Whailoa atu me ia i le ekalesia ke riso. Oila o le a wholafola. Oila o le a ka ua. Se o le mana o miangi koa. Mga o miangi koa o le kale lei. Aua ka kwe whaalongo i ngā upu mai sole. Aua ke lau ngā re kusi ngā. Oila la raunga. Oila ka ua. Whawhea tangata e ke wale alu i le malo le kua. Oi e pa ui ei. E pa ui a ke oe ngā. Oe le ke iloa. Oe le wai whaalongo i ei. Ele ngā o ngi whaiwhe au. O ti a kono o ao. Ka ko umo le whaingaruenga pa ia le tua. E le whapea ngā whaiwhe au ngā ka ua. E whaiwhe ngā ka ua hea uia. Aise alanga le wo loa. A fai wo loa, kaunga kau. Kau iei, kau sesi kangaka. Kau sa wo, kau iso uso, kau sa ko finge, kau lo ainga. Aise le anga le fai ngo fier kai mi le. Ele fai ngo fier kai mi le. E te lo tangata i e kau kala ele kusi le. O tangata ele o si kianga. Are kai milea, leo kulau ele a Yesu. Tangata i ele i mausa la kua wangor si kianga. Vai le alofa o lea kua. This is a second chance. Ai le alu i si kianga. Le si o wawangoa. E ke ka penga ai. Inga ia e ulu whane la i le malo le kua. O tangata i e o si kianga. O le malanga mua nga. Ia le tua. A fai ue ka penga i le malanga e ave ese ia le whatoa no fotane po le ekalesia po le a va Yesu Keriso vi ia le kua. Look after your comments wa ai fane leilo ofo. Aisea langa le mangina mo te saloni mta upu e fa kango fai kau foi po suko lu ilalo fai unga. Ai baba ai le tala tusu singa Paulo le kalesia ngai te Salonia. Fa maia eli ua e koe kuku mai e oki o ia Yesu Keriso. E fa ferka kanga oki ele o ia Yesu. Ele ku ai. Ale ke me ku ai. E ku muri le fa mai kangi elu sfulua. E alu la fa fa no. A fer ko ku e kanga alu e ka ko ku le. Tai mi o si tianga le ka ka le mo te Salonia mta upe fa. Ngai fa mai e mua fo i onga koe kuku mai e uoti o ia Keriso Yesu. Le afi nei. Le tino Keriso, le ekalesia Yesu Keriso, le au fatuatua, le au pele, le au paia i le afi nei. O e saungi i le malanga mua le.
Ale mangingo le. Fai mai o ngali ua le la kope o le emo le maka. O ngā ave inga ele ili iao le langi. E wheka iai mai Yesu i runga rwangi mangimo are kala le ese. Le waku wai Yesu i lalo i whia Yerusalema. Le maunga sionga le waku wai Yesu i. Ia whawhele malanga mua le. Ele ia whio i fo Yesu ke mea wakore kare sia wha akari mai runga. A waku le kare sia i whiro e runga i. O le ari mea whai i. O i le tau tala i ele mo fōa. Fo i le whamasingo ke wiso. O i ngā lea e whamasingo e au me whai. E kuwhai pale. O i ngā koe mo e le reward le ma koe whai aku so ai. E ke le maua i lalo ngise mea kau se kaui. Whakae maua i ngā. I le mea le whakani mai e Yesu. I le aso le se kianga. Ne ka penga i le kane sia. A ke wiso Yesu. Le kana lea. E ese. O ai tangata i. Le wa fio mai a Yesu male au a ngelu male au pa ia umma. Le wa fio mai Yesu malanga. Malanga manga mea i. Male au a ngelu. Le wa mai aku vai le Jerusalem. E makoa i ese marakai me ave le kalesia ke wiso. Tau vai lai. Le maua sia vango i o kako. O le tala le ma ke whai akua. Awangi i whape ngaro mawhawhau. Awangi i whape ngā lau ka penga penganga marau sangiunginga. Nanga le whamai e i puapua ngā. Makua i makau kia o puapua ngā e kupu mai, tua mai. Pe a ma e o ngā ave ese le kare sia ke wiso. Ko lai mai lole mangfe ai. Ia ora ngā wa o awinga ai oi. O le a whailonga lo lima whailonga lo mua uru. La le mwhaionga koe whaakau aku. Nei le whaalinga spukon. Le mwhainga e koe whaakau aku pe whaakau mai. Ngā raka ngaka i e whailonga le whamai e le lima po le mua uru. O le a mwhainga whaakau aku whaakau mai. Koma wai le alunga. Le alu le muo blender le li o le rangi. O makoa i ngā ioi mai a sakangi. O sila fia le sakangi. O po longa kaimi. Time is short. Kua po o hara kaimi. O le mepo e lai le ka kilo kui ei. I le ngā ioi mai o sakangi. I kua. Pa mai o lo ngā lue nge lava le o lo le anga. Le tau tale lua te Salonia. Foi upo e lua. Pa mai o lo ngā lue nge lava. I le mea lilo le o lo le anga. O ai. O le mangwhe ai o sa kangi ma le antike wiso. Ma le perfeka pepelo. O la kou uma ia. Le ngā lulue mai kua. Se ilonga e wa ese le karesia ke wiso. Se ilonga e alu si kianga. A pia roma reveal mai le wari ia. Le wari la ia. Le la lau ke whaia ia mea ia. Le whapolongai oe le ke mai moa mai. Whapolongai au le o ke kau kala. Ku mama ua. Ai o lau kala ia o ko. Le o ke le fia o le kaiminga. O le ara kaimi le o ke mga oi. O ke mga oi le kaimi le alu si kianga. O ke fia alu si kianga. O ke le fia alu le mea nga. Ai se ala nga whainga ka. Le fa mai a le whailonga, oe le kun whai koe ai le ingu mā, e alua kasi ai, kasi a le me whai le mangwhi ai whaalongo mai ka ngaka ia. Ia le kaiminga, le ngā lua e isa kangi lalo i, a le ka penga mai lai e suma le upa ia, mai le au angin. E o mai le kaiminga le kaukala inu maka upu le. Ia, Samoa. Le au ke siano ma le au pele le fiafingi. Ngā o ngā whakakia kua i o ka. Po o whea o waenga i e lua ngai ki whakaki. Pe ke fia alu i si ki anga ma le mele wha mai e te Salonia. Ia pe ke o lai le mele la ma whai kau aku. Ia whai lau whiriwhiringa. Whai lau whiriwhiringa kakau. O e soifua ma e ola. Le kaimiringi
e whai ei lau whiriwhiringa kakau. A whai fo e mai moa mai i le fiafini nei, mai e whaalongolongo mai le whasoina o le upu o le malo o le atua. Sa moa, wa ai oe nge e kuai. Wa ai oe nge e kuai, o ngā whai lau whiriwhiringa. Tu lou le nei e fiafi. E le ai mase i ngō se loku e koe a pia mai i mea ia. Ngā o le ngoa o le tātou ali i o Iesu Keriso. Lea la o lea ma whaitau atua le whaipu le 𝚟𝚑𝚙𝚢𝚑𝚝. Angai lalo i ia lea la puli atua ma ua. Leanga o le kana le pe e kilo i le tala lea. E foi e lua i tu ai ngā tangata le ka umai. E lua i tu ai ngā tangata le ka umai. A lewa si lai fo i lunga le screen o le FAAMASINOGA. A fai se FAAMASINOGA o ai ko ai ngaka e kūru FAAMASINOGA. O le tangata ua mōlia. Po le tangata anga sala. Ia ma le tangata foi lea le e onga mea. A whapea o skarwhakai o ma ua. Ia o au o la moa nga oi kulou. Se whakai inga le ua. Le ai. Ia moa la pasta. A o au nga oi. O le moa pasta le nga unga oia. Lea langa whaelau ko nga ia nga le la le uri. Sa whaelau supo. Lea lau wa oi loa e whaife au. O lea nga unga oia langa moa ai. Alu lola i o pasta. Ave au le tūla fono. O ke kū ai la le FAAMASINOGA. E kusa ma le mele wa mōri ai au. Wa ai moa ka ua. Ai mua nga oi. Nga oi ai moa. Se whātai ta inga le o ke whai a kua nge i fiafi. O le aka manga o le mele. E lua ko inga ngaka. O le tangata e onga moa. Maraka ngaka nganga ai ar moa. Leo o avatua se whakai ka inga. I ko inga ka ngaka i e kaukala i ale. I ale mata upu le lufu lima. Le ko kongu i o veses ia. 𝚟𝚑𝚙𝚢𝚑𝚝 nga il fa upo e fast food mareo. Leo si langi. O FAAMASINOGA. Kilo la i veses ia. Ma me e kupu i. O i le nga lau o ia le verdict. Po le unga o FAAMASINOGA. O le afiafi la le ke usiano Martino ke riso. Le au pa ia ma le au pele. A whai o le ke whafufonga mai le afiafi ni. Ia e mawhau le leifa pe ngā fo iau. O whea o i kū i e lua loke i e. O au o le ona o le moa. Po o au o le ai moa. Ai sea. Le anga la le la whai mele o ka o FAAMASINOGA. O mea i e ka o mai i. Wow. O le ma ngai o le onga. O le upu o le atua. Pe hamu ko i kako wo i ngi po. Ke lo le mele le mo i tangata ia. Kasi ale upu ke fia ka ua kua. O ka ngaka alo lofa. Po ka ngaka sai ele upu le o le alofa. Maka ngaka makua i e kisi e ana mea kau se alofa i longa oranga. Pele ai mo se ka ngaka. O ka ngaka i anga kuli kua. Sai ele me upu le ka ua le alofa. Ai whawhea tangata le sai ei. Pe o whako e lua ko inga ngaka. Kasi la le whamakalanga o ko inga ngaka i. O le tangata alofa. Maraka ngaka i le alofa. Leo kuku i luma FAAMASINOGA. O le ale unga pe o mako whai aku le whiwhingi. E alu lesi i le malo. E alu lesi i le manguia. Le kangaka alofa nga. Ai whawhea oele ke mai mua mai mau. Pe a whai ele ia ka ua le upu le ka o le alofa. O whea me ka ke o ie. Ka ke o le whai pui pui. Oele tangata le pe o se mystery le kukongo le kala le. Le wha mai e fia ai fia ingu le lava. Tangata e se sai le whai pui pui sa mai. O ai. Oele tangata le i. O Yesu. O Yesu tangata le i. Mea ngā le mako whaku so o e sei kulo ke usiano. E kau o kisko inga po se le mako whapea mai longa rima.
po o tara, po o tau, po o whea lawa. Ave i se kala. Ave ko i se kala po siliva. Ai se a, o Yesu nganga. Vai le mea nga le ufale kanga i le whai ue kala. Wa mea Yesu ngofia ai, ngofia ingu, sau whare pui, sau mai, sau avea o matangata ese. Aia, e ke sau ke alo e whailau whakau sau apasi. Ku lei mea lau kolori la pā mai lalo sei kulou, se e kango whai me se kāla. Po se pepa keke maa. Oi tangata le whapea, o Yesu. O le mystery ngā le kala le. Oi tangata ia wale a lofa ia Yesu. O kanga e le o i malo. A whawhea tangata ia ngā whauru whare i ngā wu. I le whamasingonga. Ngā uma le whamasingonga. Whai mai loa ma le kupu. O le kupu. O le kupu o le malo. Oi, o Yesu. O Yesu le kupu. Nenga ngā uma whai aku lo ma Yesu. Ye au onga le hie ma le whama. I nā e unu whale mai ai le fia o lori. Le malo. Le kofi ngā whaia mo o kou. Ai le whawai inga le laurangi ngi. Ke lor malo le tua. Ngā mua whaia le whaia le laurangi ngi kau ke ola. Ngā mua whaia le kua lea. Le kofi mo oem le ke mai moa mai mama ua le makpasoa. Ai le whaia le kua se mea le laurangi ngi. Le i se mangu se la au, se vai o se maunga. Ne wha mai sa so unga ngumi. Unga ngai ioi leo le nganga o le tua le aliki kai. Whekalai aku lo le kua. Malama whekalai aku le tua le mea kupu whekalai aku le tua le mea kupu. Ua lewa ngā ka penga e le tua. Le maa lo lea. I whea, i le langi. O i ngā le ka penga ma kaku saungi i a kako ulu whale la ia. Ia o lea se mawhaitau atua nei whai upui. O ma whaaso solo koe lea ma whaaso i whea. Ia pasta. Ta whaitau mai whai upui tolu tasi wa mole. Ia pea saule atari o le tangata i lona mamalu ma le au a ngeru pa ia uma whaatasi mai ia. O na tie ai leo o ia i lona nofo ali ma malu. E wha poto ina fo i ona luma o nu umalava. O na tu ese ina leo i la tau e ia. E pei o le leo ma moe. O na tu ese ina o ma moe ma oti. O na tu ai le e ia o ma moe i lona i tu tau matau. A o oti i lona i tu tau o ngavale. O na whai atu lea o le tupu i e o ilona i tū tau matau. O mai ai o tōu a wha manu ia ina e lo tamā. I a whai mo o tōu tofi le mā lo ua saunia mo o tōu a e le i wha vai ina le lalorangi. Si? O nana mea rau kupui. O le whamasinonga lea. E kupu i le aso koe fio mai e suku lau ele le rangi. A lefa mai e mua mai fo ianga angelu. La kou ke oaku i kuru inga uma o le la rangi. E ao mai uma kangaka. O le ana me le la fai. Le ala la fai whamasinoga. Ha kilo e pe mo fa ku pe e lua vai nga ia kene kau kala i le tala le. Leo fai mai, o na tuu ese ina ai lea e ia o ma moe ma oki. E lua mangu le ka mai, o lea, o le ma moe ma le oki. Le si vai nga lua le tau tala ia le tusu singa, ma le. Fai mai ia, o ma moe ilo na i tū tau matau, a o oki ilo ngai kū kauanga wale. O le fesini i le afi ngai. O le hale ko inga mangu, o le eilo soifua maro ola. E kali e o ele fiafi ngei.
E le karia e maua. E kali fo e maua le fisiri lea. O ke le fia oki. O ke fia mamoe. O ke fia mamoe promise. E whawhea o ele te mai moa mai. Ne ke loku. Ua fia kau sanga kanunga e loku. Ia o isi ukai o fast fulu. O isi o kai korus fulu, luas fulu. O le fisiri i le whiawhingi. O oio se mamoe po oio se oki. A whai o fast fulu kau sanga o i tonu o whauratanga. E ka kaunga pei o se mamoe. Ia o le mele i kako. O le kaimi o mamoe. O le kaimi foi o oki. Oki, mamoe. Mamoe koe oki. O le mako i mamingo le lei mai i le mau lea. Sa moma le kalesia, ma le tino ke riso i le fiafinge. Ka ofilo mamoe. Wa ai ke loku mai ngā lue tonu o ngā luenga le atua. Ai ke uwhafu o sei mai le ku wae mai o. O Yesu. Alau e oki. E ka ua kele. Mo kako uma. A whai o e mamoe. Mamoe whanelei. Awala fa mamoe. Ia. Langa i fo isko ngā mamoe ngā le mo mai kemi. Wale lopos mamoe kama pos mamoe. Ngā whai uru mamoe e oki. Ia, me whapenga. Si oki. Ne kalesia ke riso e le whiawhingi. O le maa, ngai o le karare. O le kaukana me whare karare ia hao. O ke le whape o mori mau aku, mo whasoa ku le upo le atua. Alau ke ola pese ola se oki. Soli. Ia pe o whai o. O ke musu, uia. O ke le fia o le kūranga le ngā o i. Ai a whape alu se ki anga o la e ke mamoe. Ai, ke alu. Ai a whape oso se ki anga o e koe li oki ho. O la ukala ia o e me kusa ma le upu le kua. E ke oki. Ai a whape ese kai mi le o tu mai le avangoa le the second chance. E ke ola koe se o le kai mi lea. O le aonga ma le upo le kua. E ke rua whea ngai ma pua ngā. Pua ngā ma mawha. E le talia le whai longa le mangu whea ai. Ua ele ingu. Ua ele koe aru se wā lele po whea me ke aru ia. E o lo oso le train. E o oso lo oso le kāwani. Ua e anu marangu mela ngā. Le koe pingsik. Ioi. Le koe mang pensiongi. Le hai umangi ngi mea ngā. Mea ngai. Le ingi sponsor. Ioi. Le hai uma mea uma. Le hai umangi mea uma. O le kenso uma mea uma ngā. Mea ngā tā ua te le kako. Kako kāpenga. Ia le li. Kāpenga masaungi. Praise the Lord. Le ngā kau ke le ilo le aso ma le kua seo. Whai kau kua le pule i le. Mataio le lufu whapasta. Whai pue whawha mani mori. Pe ruko e kau ilo mawhau. Ia, o le mea lea ia o tau nofo sā uni ai, a wā o le tu waso tau te le mana tu natu ai, e sā wai lea tali i o le tangata. E kalesia lea. O e sā uni. Sā uni. Get ready. Ioi. Get ready for the first flight. Ia. Pay your ticket. Ia. It's Make easier. sure your passport is valid. Ioi. And make sure you're a lamp. Ia. Ia. O le tangata saungi. Ia I loa le leia tangata saungi. O ia o le mamoe. A kaku kirikilo I le sitianga. Ia avea o le mamoe. Ia o le kaimi e koe kuku mai la vanga ia moe kunga mau. Li ua wha kasi o kou. A la heke mamoe. A ua awha pe koe kuku mai a vanga ia ngā oki o ia ke riso. Ai au mai ngai vai kunga o le oki. Yeah, sorry.
Kere alu. Oi salo. Ele kere alu. Oi se ala ngale ka ukale upo le tua. O le mana ia le mea lea sa e whaitauina le tino o le mau lea. Pai le whasi whaitau. O le mea lea ia o tau nofo sa uni ai. Le ngōinga. E leo se kaimia koe whakamara i kako. Amen. E leo se taimia toe whaatala le i le kerisiano. Le au pa ia mal whanau o le tua. Aleluia. O le taimia o le tatalo. Mataala. Angapong. Whaitau le upo a le atua. A o whanau i le finangalo o le li. Le ngai kako ke le ilo le aso. Sa misui. Ke wo o me le aso le ala ai koe liu walis. Ei, koe liu oki. Ai se manga ia o le whaitau o le fionga pa ia le atua. O le mea lea. Ia o tau nofo sauni ai. Wa o le tu waso tau te le mana tu natu ai. E sau ai le atali o le tangata. Wow. Ia le noni whamaoni upo fionga le. Praise the Lord. Ia le tu. Samoa, pe ona mawhai atu. E lua ko inga group le i. I le aso le e tūla ue le le ai e su i lunga le mangosiona. O ka ngakara ia, pe o ngā mawhai aku. Le o umanga au uma mai a ngelu mai kuru i mangu uma o le laura. Le alawa o mai lole kuku i lunga le ngofo whamisingo. O le tua. Le ngofo whamisingo le whape o le ngofo singa. Se la le running or whamasingonga lea. Ma le running or whamasingonga lea koi le sitianga. O le whamasingonga le whai le whamai i le aso o sitianga. E ku whai pare. Ku whai rewards. Le anga o i la kou ia leo aku whapea. O le bright ngā le a Yesu. O le whatoa nofo tale. A ki kilo i le ako le mea. O le kaupou ma le. Le anga o le mea ngā renga a maka mai e le atua i kua ia a kama ewa. Whapo le uruai whapo i ponga. Ngapa ia. Ai vai foi le kapenga inga i le atua o le kamai ka i le la kui. O le whatoa nofo tale. E pa ia ho. Ai sea. Leanga o umanga whaamamai longa koko. O le whapaiponga wha Israelu. E le mawhai o ngā ngofo se tane whakoa ngofo kange. Ma se whawhinge hoi le lea. E muli lua po e leo se kaupou. A walanga ngā mauar kula whonga kaua ia i maa. Kusa hoi ape umanga whaipoipo ai loa o e leo o se kaupou. E kaua ia o i maa. Pe ai e fai tau le lei le fionga pa ia le. Le nga ire kana whape ngā lei kongo le tiko. Nga ire ka ngaka whamei ngā whaipoipo whamei o le kaupou. Whaipoipo mresi ka ngaka. Ai keo ngofo saule li complain. Complain ko inga rungu whamei e le kaupou mai ka ire. Nga avelora ia su e ngu. Ai wa aisa moa ma le loko ma le tipo le upo le kua. Ma le maa ngai o longa o inga. Pe a kako malama i kako keusiano. Ngā ngā sau a le ula le whai mai i ko inga. E leo se kaupou mai ka ele mangu. O le ale mea ko inga ngā whai. Kapa lo ko inga. I maa kua o le kengi. Le mea ka o le whai longa. Kapa lo e se whai longa o le kaupou o le kengi e le wha mole. Kapa kula hele se whai longa. Sa moa mare tine o ke riso mare e kare sia. A Yesu le fia whiringi. Kapa haku lale. Ko inga rungu mare kamaloa le whamai. E leo se kaupou loa whini. E leo e se whai longa ia o lua maroko lua. O le afu. E kau ai maa loa whini. Ai sea. Leo wa wha mao. Ngia le i kala kamaloa. E leo se kaupou. Ai sea. Leanga e le se whai longa.
Wala nga whainonga. Pe kakau whewhe wha makala lea. Amen. E au maile mea ka o le shit, o le ie. Lea a uma whaipoipo leo ngari i whonga wakure whafola i lalo. O ngā momoe leo ngari i whonga. Le whakaango whakangi e mara whakaango. Whaiawa e momoe i inu. The right shit. A uma lo lea. O ngā o leo ngā. A mai lo le ie lea. O mai le ie lea. A mai le ku i maku. O le ale saina i le ie le se kulou sa moe le whiwhingi. O le koko o le kaupou. Ia le tō. Le koko ngā Yesu. O le koko ngā le kau kua whia mga o mia. O le whailonga ngā le mga o ele ekalesia kia wiso. O ele ki mai mua mai mau. O le koko ai. O le koko o le kako li i o Yesu kia wiso. A wele kala le pe o le kamwhaiwha makala. O ka se mga ia. E Yesi kai mi po kau whewhe kau kala i. O e whailau whangau kenge. O maku kua whai whangau kenge a lau whangau. E ke lo oi. E ka kala i le ilo muku. O ke ka au sao i whangau a. Maku kua alo ua whinge ma lau whangau kenge. Ke ka wele me lea. Look after yourself. Yeah. Don't sell yourself. You see stupid kids. Awa. Ngofo lelei. Wa ai wa lelei oi. Ka ofi wa lelei. Lo kenge kau po. Ia sa ora kangaka. E ke ngofo ku inga yei oi. E whai ma vā risi kangaka. Ia. Le mera le pe o whai aku. O le whailonga. O le whailonga. O le toto o le tau po. O le whailonga le o le kako li o Yesu ke wiso. O le koko. O le koko pa ia o le tato li i o Yesu ke wiso. Lewa o le kako kaunga. O ai le kako le price. The precious blood of our Lord Jesus Christ. Without blemish. E leiso ngā ila, e leiso ngā mangumi le toto pa ia o le tato li i o Yesu ke wiso. Te wai kako wang sana. Whawhenga ngā vei kako makau pou a Yesu ke wiso. Koe whaamamai le koko o Yesu ke wiso. Hallelujah. Le alai whaamamai a kako. E le ngā koronga koko, o ranga upu, o le vai. Amen. Se ia o ai le aso le kako whaakali o kuai. Le whamai le whaaringa suruiwa. E a fio mai ele whatoa whai awa. E a fio atu fwoi le whatoa anu whatane. Whikai e le whea. O whewhai e, le whikai e le ea. Le kau kale mua ko niti o mkau poi wha. O inga le o aku ai a kau pou. Po le kare sia. Po le whika ngofo kange. Whikai e mara toa whai awa. Le whakari mai runga i. E a fio mai i. Ai waku ho i, wheka ia I lore I. O wheo I ko I ngā kangaka ia leke I ere kai mingi. O oe o se mā moe, po oe o se oki. O le mā ngai o le vaenga le make. Hea, o nani mene ngā oi, whaam whare. O kangaka mua ai ngā whaau whare. A whaira, o le ke le ku ko makau. Oi le uru fale oi. Pe a fai le ke le ku ko makau. Ai a fai le ke le ku oki. Ia ke kilo kala le na faso so. Po fe me ke uru fale ye. A le FAAMASINOGA me le fai. Le ala o fai aku lo ma le FAAMASINGO. Au nga le I ngā uru fale maia I le fia o lo wali. Le malo. Le kofi. Nga whausia mo o kou. Ai le I whaavainga lau rangi nge. Ai le I eise mea ka o se lau rangi. Nga whai e le pua lea. Le kofi mo oe mau mai kako Pei la o le taimi lea. Le oe whalongo I. Ia pasta. Tu atu I lau sunga pe iso paso ai ka ke le whasosoro kunu.
lewa umar vai nga mo ia le ne o secure mai fafo ia mamu ia le tu faftai atu fo tatu ainga le lala man le fiafi ia le tu mafuta mai ia falongolongo fo upo le tu ia Whamarsia pe tātou. Amen. Whanaina i tātou. Hallelujah. Ia ma whaaloto teleina i tātou. Amen. Ole, koe fia whoile titi ai tua le melesa e sau noa i le mta upule i nei o tātou walo ma whanau teine tu rau. Ole, mana i o le mea lea. Le angol, o le kaimi ngai e kaunga ka oi e oi. Amen. Awar fefe. Ia. Tell the truth. Ele ima mao te le atu le tinu e mase wha fo mea tatu ai. Ia, o kanga hoi wha puko me se o whanga o kini. Ia ku ia o mai se wista ko whana. Ia. Tala no olo iei le vaenga le sa sau no sa o iei. Ia ko oa mai o tō. O kou pui puia le mea lea. Amen. Pi ia le tua. Pero le se o whana. A whai ele i tala noa atu ia o tau mātua ia te o tau mele. O alofa le ia te o tau. Le lau whaasoto ia te o tau mele. Le anga o le anganga le o le ralolang. Le sau e whaasese alo ma whanau. E sau i whaaleanga ma fau tamiti. Amen. Whaftai le li. Wai le se skaipi. Wai e le ta ua loe o e ta mamati nā mele. E se lali e se la le meko kia ki apolo e ka o ia i nei tato walu whana. Nā lai wha peka mai kia lai sa. Ia. Ia lai se peonga e sa uoringa fiafi. E le whaatau ina. Amen. Don't sell yourself. Ioi. I se whana. Are you serious? Ia i loe o tau leo leo le mea lea. Pui lo tau pou. Amen. E le ngā whanga o kenge fo. Ioi. E o fui i alu whanau tama. Ioi. E whamatala le iai le upua le atua. E a o ina i latou. Nanga i le o miswai kengi whapea ngā whangau kengi. Ia. Kusa le. Ia. Kusa le kama marking. Nanga fwoi lea mai i le ata. Ia. Marisi mea. Kako uma o kaupo. O le si mea. O le ile upu e whatau tamalo. Por tama. O le a. O le pito a. Pito a whai a wā. Ma le to a nofo tane. Mangkuar kura fongu. O le kaimi e mau ai oe. Ku sapa pa pe o le first time le wa e muli lua i sisi. O le kaimi mua le. E kau ai oi mai oki. E ke oki. Magai ke le mele pasta wo ko amba ye. E le fa pe po le wa ka ngo ko e ye. O nga fa na utini. La o kari kongu le pura. O ke kari kongu ye e le nga o kengi kusaleia tama mataini. Apa o se kala bo le ke mai mo me ngi fi. Look after yourself. I work if I oi. Amen. Just the same as kaupo or young kio watching this program tonight. Look after yourself. Asia langa ngai ke ringa le fai longa. Amen. Ora kai mi le lo fai longa i kulo. Ila lo fai bo la lo niu bo fe. E siama. E fa fe kai la o Yesu. O le koko la o Yesu. E longa maliu le sa kaulo. Le ala ko e mo le va ngo o le nga e fa le kongu le va ngo oi. Ia mama ua fo. Amen. Le nga sa ola por ko nga o langa va penga. Ai le mana malama le upo le tu. Ngo fo lama ko e ma fo kai. Nga ola iki me va penga. I wo kama. Asia langa le wo kama na malama le upo le tu. Ai fa fe kai i le tu. Nga kafa langa ko fa le langi. Liu kingo ka ngaka le kua ala ia Yesu ke wiso. Saulo Yesu ma liu sa kaulo. O longa kokora. Le ana wo ko e la ki ka ko. Pe a ka ku ka lia nga Yesu. Ile fa tu. Al ma vai al mele pa. Wa ku lo su. Le wo ye. Langa le o ko fa nga kengi. Amen. Ia o wa ia nei la se fana. Pe surprise for le ia ka mai. E ko no.
o le tamalofa e kalangoa kia kia o kou mele. Ia, ia le ia o mo whaasanga ko le tu pao tamu. Ia tala no. Whamalama le alu whana. O le mea foi lele na ia mawhai o na wa amalama ia alo mawhana. O le a le lolofi mai ma le sao o le soifuanga le a ngai me le taimili. A o ina mausali ma mauwaa i le upo le tua ia o ina i e o le tamai mo ma le fiafi le tama le tina. Ia leo fu tala no atu ma o tama o ma tatou matua. Ia o la tatou whana. Au ani whaatauina i latou. Le anga o lea. Au angi lusi le whailonga. Amene. La le whailonga o le toto. O le koko. Hi. Praise the Lord. Ai peo nge sau mo. Whaftai le tua i le mamao o lana tō wha. Le sila mamao le tua. Le o kako koe mangui ai. Ai ngā kā penga e le tua le. Le mele e koe mau ai lo tatou wawano. Hallelujah. Praise the Lord. Le mele o ke fia whaupopoto e ka kele i me i le tinu. O le mele sa e tā ua o le wailo tofi. Le vai ai le mata i sau o le tua moro na sili esi. Ma sila fia e le tua e wha le kongu kako. Amene. Ioi. A le whai meritala tuspa ia. O le tofi le. Po le malo le tua. Nga wha awaiinga i le whaia le lalolangi. Ai sea. Le anga nga sila fia e le tua i lona lava fina malu. E wha le kongu kako. Amene. Le ngā maka mea le atamuamu. Le lo i tangata. Ia. O a meilo tofi lei vai ngale fiafi. Praise the Lord. I ele tua. O le mea o monta pena e le atua mo tato. E pe e wha atala fonga le fiafi ma le fo i le whalongolongo. Ai mori. Glory. E lusi la lo tofi. Pe le maua so tato wa wanoa i le ola e whamawau. Pea koe li uki angi aka koula le anga pe tato whaaso. O le mystery. Le anga le mea le whemei tala tuspo i e au na sahuni tato. Ta pena. Le anga tato te le iloa. Le aso ma le tuaso. Fio mai ele. Le aso ma le tuaso le aso e le mana tu natu o le tangata. E vi ele li. E o ngai mai ngai e lo koe se whakopoi. O le tofi. Ka ofi maulu tofi. Au angi vale tu lima lo tofi wa umonta pena e le tua. Ai le ifa vaina lilo langi. Amu ia i tato. Vi ele li. Ia, vi ele tu. O le pe o le tele po i o onga mai i Mataio le. O i tatu te loa i, e le whapenga ke i le kua ngā ua sara a kama e. Ia. Le whapenga ke i o le whape, oi, sole. Ai ua ngā sara mai e li, Ia. Ia le uru tangata. E kako fuara ma ka kilo i le whiongu pa ia le tu. Ngai ka i kau kala ia pe teu. Ia. Po pe teu e lua, po pe teu mua mua ngai. Fai mai a, ole ma moe ngā whasia i longa whinga ngalo. Ai le whawai inga lau langi. Praise the Lord. Ngā kupu le mea lea, i le whina ngalo lea kua, pe ngā si le whia e lea tua mai anga mua, ai le ia ngā sala a kama ewa. Ma wha solo mai e ia le li. Ngā ka pe ngā rola ia lea tua. Nea, le wha ora tanga. Ai le kau kala i pe teu. Ka kowa i le maka i sa ua lea tua. Amen. E makau kia. Le Mataio sau o le tua, malonga poko. Amen. Si le fia le tua mai anga mua, ai le ise la rangi ngai ko ke soli ai ko vai mo. Amen. Fa ko fa I pa o I no ora ora. Ia tato vai la isu ai puia, mai e foi puia. Le pe le wa ole mafu anga le. Nga lai. Ona fa ulu fale e le foi le tua le mamoe po ka ia sai longa I tu tamatau o nga la ko nga ruenga la le sapai le wa reveal mai po le ia fa penga wa ka ko
O le siri nge fia. O le ala unga ruenga ngai fai. Ia le. O fea le ku ngai ke whenga ruenga. O le ku ka makau po le ku anga vale. Ia kani ai oe. Ngai ke ilo ale site ngai ke whenga ruenga ai. A whai o le site ngai ke whenga ruenga ai ngalo sa wamba mai mea kampangi. You are on the wrong side. Ora nga winga. O le kua oki ngai ka ua. Ke fia ke sa o mele me kasi, o mele me rua. Ngai ua ngare Maria la u me ngai rua kampangi. Ua ngai sa muskin pusa. Ko salo. Amen. O le sini nga mo kako. E mo ma ua hoi. O fea o i ku ie rua leke. Leke ngarue. O se oki po o se mamoi. Whanongo na lela mawhai ka oku. Ele a waenga ia leu wha mai e ku. Au onga le e mar whamao. Whai mai e fia o. Le maro lele. Lo kofi lele. Nga o whai aro le mele ke ngo whai e le whawainga la rangi. Ia, ia le tua. Pa mai rona ia whai upo e tolu lima. Awana o fia ai, ona o tau awane ai lea ni mea o te ai. Na o fia inu, ona o tau awane ai lea ni vai o te inu ai. Sa whai au matangata ese, ona o tau talia lea o au. Na o le lava lava, ona o tau wha o fuina lea o au. Na o mai, na o tau asi mai lea o au. Na o i le whale pui, na o tau o ane ai lea ia te au. O na tali mai ai lea ia te ia o e a mi o tonu. E whamea mai, leli ie, o ana whea na o i loa ai oe ua fia ai, ma mātou whangaina oe, po fia inu, na mātou awane e te inu ai, o ana whea, na mātou i loa ai oe, o le tangata ese, ma mātou talia oe, po o le le lava, ma mātou whaafuina oe, o ana whefoi, na mātou i loa ai oe ua mai, po o le whale pui, ma mātou o atu ai ea te oe, o na tali atu ai lea o le tupu, e whape atu ia te latou, e moni o te whai atu ia te otou, a wana whaia e o tau i le tasi o e au pito i titi o usa nei o au lea na o tau whaia i e. Praise the Lord. Koe wa aile i e. O e tangata le fia aile wala. O Yesu. O e tangata le whalpui o Yesu. O e tangata le whalemai o Yesu. Oi tangata le fero lo i Lunga Street. O Yesu. Ara fisiri o lan ka ko mele fai. O ka ko anga le lei e pere ai. O mai fisiri a ka ko anga fea. Le tu pue. O anga fea ma ko lo ai o e mai. O anga fea ma ko lo. Mai ko fisiri mai o tangata ia Yesu. Amen. Ara manging o kari Yesu. Oi la to uma po se au piko i kiki. Le sa ko foi ai. Le nga la ko fa pe mai lima ka ku i ele siriva. O Yesu nga. Pe ke ala ku lai ai si mai se ka nga e ka mo fa ka o isanga pai. Nga fi ai Yesu. Au ka ko. Soli em ko ale ai. Au ka ko ke usian. A le fa manga ku mai kala le vi mo ele ke mai mo mai. O oe o le kevisiano. Whamori mori. Ia o ngare kana le mo kako. Ku aia ka ngaka ia le i le sao. E kako a mai ka ngaka ia le ku kaunga vale. Inga ia o inga i kako. Ia o inga i kako mea le whai e magai o le o ngare. Mea le o le wara inga whauru whare ka ngaka ia. Ai sea. Langa fia ai Yesu. Ngo fia i mo le la nga fa pui nga fa ma. Amen. O le ha me tangata i ngofai. Po ma moi.
o sis nga fafanga faimu lava moe va ai le mangi o le tala le moka ko ngefe ia le wa fisili ku ai makoi kali le le mai Yesu o se o ka ko fai o se o piko kiki o a urunga o ko fai au wala ke va ai fa ka wa ka kala la ku la ke ai si e wala ke kilo u po Yesu o se fa ka wa lengo ko wanga le pe ku ke alo lo fai o ai o a urunga o ko fai o ke vai ki le kunga e au le anga ngaka pe le ka ele se kulo pe puru palanki ke po anga mera fai no mo fale lo ai si mai o ku i se mea e manga ku ala kana le oi kana o Yesu o Yesu kana ke le yor ko fonga ma le test mo ka ko ia pe aka ku kilo mele ku pui i le aso le o FAAMASINOGA le o le aku vai a Yesu ma le pa ia ma le au angel i la longi ia vi ia le tua ia le siva nga pas ia ona talia toi le o le tupu e fa pe atu ia te ila tau e moni o te fa atu ia te o tau awana fai e o tau le tasi o e o pito i tito o sonei o au lea no o tau fai e iai ona fai atu lea o ia i e o ilona i tu tau nga vale o tau o whawhanuinga o ese atu ia ia te au le afi e whawau ua saunia mo le te a polo mana a ngelu a wana o fia ai ai tau te le a wane ni mea o te ai ai na o fia inu ai tau te le a wane ni vai o te inu wai sa fai a o matangata ese ai le talia a o e o tau na o tau le lava lava ai tau te le i wha o fuina o au na o mai na o i le fale pui foi ai tau te le i asia sia au o na tali mai ai lea o i la tau e whapea mai leli ie o ana whera mātou ilo ai o e ua fia ai pe fia inu po stangata ese pe le lava lava po amai po i whale pui na mātou le i au na atu i ate oe o na tali atu ai lea o ia i ate i la tau e whapea atu e moni o te whai atu i ate o tau a wana o tau le whaia i le tasi o e o pito i titi o i la tau nei o au lea ua o tau le whaia i ai o na o atu ai lea o i la tau nā i le sala e whawawau a o e ami o tonu e o atu i le ola e whawawau o e vaila i ei tasi la lea group vai o le mave i o le FAAMASINOGA Yesu le ua li e le gai nga oso mai e lunga whai kulo i le ua li e le kukawanga vale ma kua oki whamaia nga waku i oko whea i le afi e whaavuvau ma fua aisea o nga ua lako le whaia la mei e whamarau mai e Yesu i nga o fi ai nga o le lavaravanga o le whare mai nga o le whare pui nga o ka esi le ai ma se mea tangata ia po oki ia ma kua lua i to inga tangata o le maa moe le wasau le wa wha fani i fea i le maa lo nga wha wai inga ai le whaia la rangi le wa uru fani whariu mai lo mai Yesu i li kukawanga wani o le sa fa ia kua ila wari ia nga whariu mai Yesu kuriro ele iai ia masaisi mea nga whaliu mai a Yesu i mere ia oki mana tua o kalangi o kala whata oto earthly stories but heavenly meaning le nga whamakala Yesu ia Nikodemo ia ngai koe kali ia nga Yesu nga pesulu le Ioane kusi nga Ioane kala whaka opo kala whalalangi a o longa winga whale langi o winga o le malo o le tu wa aina i le mele o kupui
Amen. Le ufa malau mai Yesu me. Ngo fi ai le ko fisiri foi kan kai. O anga fenga mako lo ai o anga fi ai. Ko ki aku kusa mal fenga fisiri ala au mamoe. O anga fenga mako lo anga fi ai nga fa pui pui. Ai fa mai Yesu. O la ko ia au foi le au pito hiti. Le ko foi e o unga. Ai vela ko fisiri le wori o anga fenga. Ai vai le kali. Ai ki kilo me le opposite. O le nga fai ala vai nga ia o ulu fale. Lea lofa. I ka ngaka ia. Ale wo o mai i la wori ia o oki. Lele ku ka o nga wale la ku kele fai ia. Le mea la nga o le ulu fale i le wori. Ai kuri fafu. Le opposite le wori le nga i ku kamakau mamoi. Ma le wori ia le ku wanga wale. Lea la wo fale la wori nga i le ku kamakau. O nga o le nga la ko fai me le fina ngalo Yesu mo la ko fanga Yesu ma fa ofu ma si Yesu va pui pui ma le fare mai ale wo mai lo i nga fa sanga mai Yesu I kuri lo e mangi mo e vo si o nga fe nga ma ko para e fa mai Yesu o nga wo ko le fai ala I ka kai ka vai e au pito iti ma la ko ke fia manga o mia le sona ele fai le wori pa mai do e nga o ku me o ye ka foi kan ye we ma li ba ngi pas e tu ni tu la sunga ai me nga ko le lo ya ma le fai unga ma ngingo le fai unga lo haleluya malo tu fa so ke sel mata mo fio ngaleli fa manato ia te tato pe ia ne sa no ne fiafi po fe le te fenga lu ngai te bisiano o sa ole tu le te folau ai te o e maoluma ia lu le tofi o monta pena ina le to tato ai se le simple me ale tu se le fenga fi le wala le fasino mai le ma o le lava o le fale pui kakais o kakais o fiei o fia esse sim ia ka o ngi ka penga I lungo o le wala mo ku le o ngi po amen o tato ka ko sto fa manatu o tato ke usiano mai tino ke us esse le mata mo fie ia o le upo le toa mo tato ia tato te to manatu ia I le ngalue ngalofa o mon tapena o mon fasino mai e lo tato li ia wa tato ngalu due ai ngalue ngaleli ole moni ole upo le toa ele ma se me o ko le fionga le toa e ka ko kele mo o le tofi ai le tu amen o le o ia ka o mai ale me o le tu o vale pe fia ki finga le pico le get away from that side ia ese finga fi so vale esse o tu essa sa o le pico e ka ko wo ya tato mala e taimi tono il manato tamata sa o me la fa ia ka ko kilo ile fatautu e tele mano no I fatautu le fio pa ia le tu ia lo ma ai fo si fatautu ia to e tau so tato va yasu amen glory ia ka ke le makiwa ia se lo ka la po se lima ka la ia po se tau mafutanga o ka mo fa ka sta mata te tau ko lungo la wa se pai o se fangu vai esse le tau o fa nato lo po le to mo tato ia le mai le fai pe fast food ma le ono atu ai leo I la tou na ile sala e whawau a oea mi o tonu e o atu ile ola e whawau wow e le kolungi me pe wha
lua nga misi au lesi kofu lesi nga misi au lesi piko kofu lesi piko tolo fa fonga tato ainga le fiafi misi lo tato tofi le ola fa va o monta pena ina le to me tato o lo i tato le sala mal fa fanonga e fa va dia leli Oi salo ro ia aleluia ia pe yo le toe fa popo tu na le tu o mata o fie fo le fia fin fa le fai tau fa longo ia il fetala mai o le li mo tato nipo ia to atu le sunga mo le fa mai no tapo kala me le fia ia si me ko fi sa no ai ia le tu atu no le mo ko ai magi ko le ka ko tau pu nei fia pe ona ma fa so tu le o nei sa wali mani tala le tono le fion pa ia le tu e wo o te mi wali le to e fangu e ta to me ia to e fa manatu mai a te o ke siano e maka ko uma e ngofo ala tangata ia ma va ai e tala nei ia po fere sai lai o tangata ia na fa ulu fali e ia la ko me le ka o le ai a fai ai vai tangata ia la ke le mawai le malo o ka le ise me ka o se ro praise the lord mo la se o ngalo mai I mo tatu ele nga ka foi le no street amen even foi le o la next door le si tangata le ke lu next door ko ai alo fai ai pe o kala foi le Samaria o le akanga o kako ko singa ka o kako o ni fa pito la ai o le ke help le si tangata e ke le help le ska so ska ngaka e ma mi se so ye o lo tua oi amen ye ma ye ke upungi to fa manatu mai ia le tino ke riso le au whakoko le au pele ma le au pa ia leipo le ngā le whai meil whai pule whawha o le Mataio le luas fulu ma le wha ko sau langa ko ke le lo le kaimi le aso ma le kuas e whafua sei mai le atali o le tangata ne ia fiafi e le manatu ma le taritonunga o le afangata mai I tatou Polokalame le ua mai ale lei ona ma tananoa tui I vaenga ia e lua matua I ngā tangata ia e lua ia male unga fo male no foanga le ua uma le FAAMASINOGA le la whaasingo ko lo le kupu e o ia sa moa male au kiusiano le fiafi male au whatuatu e ke fia whaalongo whapenga me Yesu ia ina auto tuia auto I fafo le mea o yeri tau whaitangi au we male li pau o oma awane ingalo ia oe matato uma male kino kiriso ni FF e yeri kaimi uma e yeri kaimi e close down na I sume uma wawa e whaile tala whaile taupo tosfu nga ora kaimi ka pungi fai ko ka pungi fai ko ele fa pea ko ku ho ile fato fai a vasia ko mo se yo mai la va ngara o fa ko so le a fai tau le kala pa mai ona fa au fale le ia o ila to o saunia e ila to ila ko la ka penga ka saunia nga fio me to fai va fa u fare ko pungi no mai ko ele ai ko se sia vo mo ikua e ko ku mai wo ma la te mina tu mai e fa to fai va e ka mi lenga mo mo le ka mi lenga mo mo ai o te mi nga ku mai e le ku ya ka ko so awarangi o ka ko mo ka mi le ku mai e le tu ka ko makala get ready arare te milenga fa ka malai e ka upo e ko ri ma ke milenga mo moe ele leila la wa nga la mo moe ala ila ko spare
ala ua moe koe maraka ka resi spea saulo mare alanga le ua saule fato afaya wa ia ke ia kunga ilu ua malala ia le mo i ua umusua Amen. a pita iane o ila tau o poto ma sa ia la ko spea sua nganga mo foi foi ilu koe huku a fa feta to o sau o ia sau spea Amen. te fia ulu fale i le lau ai ele tu. E ke fia ulu fale i le tau sama anga to a whaiawa. I o le haka ngā moka. Mai le fia. Tau ina ia whamanuia mai le tua hala i lana upu. Ia i le fia. Wha atoa tu e le ngā pa ia i lo fina ngalu malo rutu. Lana upu i le ia fia. A e le tu uala wanoa ni ia. Ele tu uala wanoa ni alu le fefine. Te fie whai a se te talo mō oi pe a whai te le tali e ina Yesu. Ele ma whai ona mai loa tua oi. A ori si la whanga le tua. Ngake loa oi mea ngaki. A whai oi Samoa, Amerika Samoa, Amerika Australia. Po whea fo i tono New Zealand. Leanga o ki langi le maki. A whai o leo nga o e whanongolongo le upo le tua le whiwhinge o e whiakaria Yesu. E a vea mali i lau soifua maroa. O le ama whai atua te talo le whaola tanga moe. Po pelkangia, po sainga, po whea lawa ka ngaka. Le te maua mai e ala i upenga ta whaila. Si ia ne elo lima le whatu tua. O le au saunia le talo popo le moe. Ia ona whai ulo lea o le tātou polkalame lei fiafi. Ia si ia ne elo lima i whatu tua. O lau whai atua le talo. Lo mātou ta mā o le rangi. Whawhtai tele mo la upu nei fiafi. O toi whamanatu mai e i mātou. Le tino keriso. Lau e ka le sia le au whatua tua. Le au pele ma le au pa ia i le nei fiafi. Toi whamanatu mai e a te mātou. Po o whea tonu le tū o mātou iai. Po o mātou i le tū tamatau. I le tū o lo iai mamoi. Po o mātou i le tū tauanga vale o lo iai uti. Ai whaftai ta mā. Whaftai anga pa ia i lo sosoni. Leo o mātou i loa. E ala i la upu ma la mātou whalongo. E au lava i a te mātou, o na mātou i ai i le tū tamatau. A wao i lato uma, o e na i ai i le tū tamatau. O i lato ia na wala awina e le atua, ma whaau whale i lona malo. Ta mawa o te talo i le fiafi nei, e iai le tangata, leo i e talia la upu i le fiafi nei. Ma te talo i le whatua tua. Ma te tali tonu i le fiafi nei, e ele tangata, ma te leo i loa, ai ma whai o na mai loa, i o ma mata i le whatua tua, le uso lea, le tua whawhine lea, le tamā lea, le talavou lea, wa ia talia Yesu i le lea fiafi, wa ia talia lea o la upu, le le ia ro mātua tua, nganga pa ia anga le lei atu i tangata lea, anga le lei atu tamā lea, le tina lea, le atali i lea, le tufine lea i le pōle lei. Ia whamanatu atu ai pea, ia te ia, lana tau ti nonga i le pōle nei. Leo o tai tino, wa ia ofo ina atu ai lona ola i lau o fio. Wa ia salamo, wa ia i loa o ia o le tangata sala. O ia o le tangata e fia alu ma fia ulu fale i lo malo. Wa ia i loa fo i le leia fiafi, e se le tu o la iei. E au lava, o na sau i le tu tamatau. A wa o le tu lea, o lo iai i latou te o atu maulu fale i lo malo. Anganga pa ia whamanatu atu i le uso lea i le pōne nei. Whamanatu atu e i lana tau tinonga, leo wa whai o luma, e leo whai o matau luma. Au leo whaia i o luma, lana tau tinonga, e ofo ina atu ai o ia, e au auna mō lau fio. Ia whamanatu pea,
ma whaamanatu pēa ia i lātou. Ua lātou talia le sāwari le whiau i le nei pō. Ma tali atu ai i le aso le sitianga lo mātou atua. E siti ai lau e kalesia le au paia ma le au pele i le aso leo o uma una e fola mai. O le aso e te afio mai ai. Te maua mata talo lele i e ne fiafi se upu wa mātau tala i o le tusa malau whaafonga. Whaamangalo mai i ua o au na. Whaamanuia le nei ala leo ma nei ala ata. Whaamanuia le susunga le li pule. Pasta mai le tatalo fua i le poto ma le ata mai. Awa lava le whaalau tene ina. O le nei ministry ina ia lawe ina. A nganga o nei o mātau tangata i lo malo tama. Whaamanuia le nei whale. Whaamanuia le nei malu. Whaamanuia nei e kalesia. Sunga le whaife au ma le whaletua. Ona wata tala whai totoa o le nei maota ma le nei whale lo mātou atua. Mātou te u whale mai e mo moli atu lau upu i o tangata le nei fiafi lo mātou atua. Ta mau mātou te talo whaamanuia le nei atu nu o mātou nonofo mau ai. E le ngalo sa moe le mātou te talo ta maa. A mātou nonofo ai atu nu ese e sisi lava o mātou whaamalama mawa ai atu isi o mātou atu nu pele o Samoa. Whaamanuia le tamaitai pale mia malana ka peneta malana whainga malo. Mile nei a fiafi mai e lua lo mātou atua. Ia tō mai le langi se manuia o Samoa. Ia taita ina si o mātou atu nuu ma si o mātou malo. E le ami o tonu mai lau o fie o le whaatua tua mai a te oe tama. Ia taita ina isi o mātou atu nuu. Ina ia manuia Samoa i o ruma. Te talo mo le file mu o Israel ma Jerusalem tama. O e lavana e whaatonu e ala i lau a fionga. Ia mātou te talo mo le file mu o Jerusalem ma Israel. Tuai le angelu sili. E pei ona leo e le au angelu ma lato kari o taafi. Le perofeta malana au auna i tō tana. E whapenane mātou te talo le nei pōta ma. Ia si o mia Jerusalem ma Israel uma. E le au angelu pa ia mai le langi. E leo mai sasae ma se sifo mātou ma saute. A o si o mai e ona fili mai e ona i tū. Oh, hallelujah. Ia via lava oe ili nei e fiafi tama. Talo lele ia se upu o mātou tala iai. Ua le tonu i lau whaafonga. Whaamangalo mai i mā ua o au. Ai a fo iatu mea uma i lau fio le nei pō. Le vi inga o le whaamanu ma le whanetanga. E si tia i pēa o rou suafa e whawawau. Tu mau mai le whatawa e i mā ua o au na. I lau ngoi e su o māta talo mawala o tua nei. Amene, ma amene, ma amen. Praise the Lord. Yeah. Mai a te nei le tinu malo fulu. Fa pe ho sunga ia pasta mai pureta ia ma te fatu Samoa ia i lau fasau ia le nei tu lau le fiafi to fasau fo Samoa. Amen.